Filiríis an stratéis fi blin gon réilge, hí tailaí gweilteachta I dréim go mór le fáiltú na stratéis sinne. Le go bhhéiceach siad cintaíocht a bh chu fáil Robson atá tógal cluine le gailge. Laud áine ní bhreislein le muinteí chuirsaí as cuidóid faoin na ducrochtaí a bhínt ag tailaí san ghilteacht. Bei daddy na nálaigh ag teacht an tíon seo a ghlaisí le brontaine stebhlí ní chraibhsí go lua a bhí muitir Josephine agus Donal I chuneal súlléir ar a stratéis fi bliain inniu go bhfeicead siad céhéad na barta se bhí an rialtas ag bronú ar heiligh gaeltarta. Han björn ras na wall seo né tréimse a ha to muid ar a fásmid haid hat ras na wall agus a glán hogel in seo a gaeltat. Tá mórcha dan na chalín seán í dó buas le dia go fáil tugel a glán na géalacha agus tá géirí lá. A neibetan hanam den nuidir le fihi blian a nerad chalí a sa fáiste náháil agus ná léon taí Harpaí dífasin. Aíon bheith sogan na sé sé blianana a ní táise ar scáta blian dearantaí agus tíad go rithehachta ggóil an lua go mé an lua tomaid as chu a bhéim go dé sin luite sa strateis go se antahhat ar fád an chiad coppla blianar a chuiste an scáil gur an géalacha bhhain a na múnseir ag teagas go. An choras aide has a se mar rang a ddíirí ar an dé hangahas agus tá chur Tá sé tuairn bearla an dacha poisí soganne bháidrá lua dar lunne go agus sin a chruúí na feibanna. Móhinn teide go fhí bhrú fásta agus gaihí sin go sa stráis gohfuil inad acuiní teanga gal bhí lonaí a geirí agus sin goil ceanhéar a go na mara an léid sin sa fáiste seo. Tá géir le daine le sáneolalas le planan na teanga a orbert go agus na cáistí pobl le léir fásta sa géir go na planí teanga seo acu. Argamsa ar an strata seo go hamlan mar deis, go tá daine gearan faoi tuaide máfií náhfuil seohan na go dé a rud a tom tá sin ghil se tehairta ggóil strata seán agus go dtí tógáil ar sin